Awe, Dia di Museum, nos ta duna atencion na nos museumnan, pasobra nos museumnan ta e cas cu ta carga historia di nos pais y di nos pueblo desde su primer momento. Y nos ta cuminsa aki na Museo Arqueologico, pasobra aki ta unda e pueblo indigeno di Aruba su historia ta wordo describi y ta unda nos tin profesionalnan tambe, manera señor Harold Kelly y señor Dijkhoff cu Raimundo Dijkhoff, cu ta haci investigacionnan continuo ariba e historia arqueologico di nos indjannan. Mi mes den un periodo cu mi señora Doina tabata malo y nos tabata na cas, a haci hopi research tambe ariba e tema di nos historia, pero specificamente tambe di nos indjannan. Y pa nos como esnan cu ta carga e alma di e pais aki pa sigui den siguiente generacion, e ta hopi importante pa nos tin inspiracion di unda nos ta bin. Y di unda nos ta bin tin caracteristicanan di e pueblo indigena cu a sigui den generacionnan despues. Si nan tabata europeo of nan a bin di otro parti, nan a bira parti di alma di e pueblo aki. Awe no ta solamente Muchila, pero diferente instancianan cu ta celebra International Museum Day. E ta instancianan cu awor aki ta den Oranjestad, dus Museum Arqueologico, Muchila Creativa ta otro, Stichting Rancho y tin un full lista eigenlijk. Y locual nos ta bezig ta haci, cada instancia, cada organisacion tin un programa cu ta inspira y dedica door di e International Museum Day. Awe na Muchila Creativo nos tin un tremendo team cu diferente artistanan, docente y nos mesun studiante cu ta bay presenta exposicion, un baile. Nos tin actividad tambe pa e publico, pa haci cosnan creativo y participa, y asina eigenlijk e bedoeling ta pa comparti, ja, sostenibel, pa biba sostenibel, e parti di innovacion y tambe parti inclusivo. Ja. Nos tabata tin un comunidad cu a inculca den nos hopi trempan, a pasa esaki di un generacion pa otro, cu ta e amor pa prohimo, e sentido di comunidad y e sentido tambe di un fe pa algo mas grandi cu nos mes. Y poni hunto e ta un tema cu mi ta enfatisa hopi, cu ta e fe, speransa y amor. Y esaki ta sali for di nos indigenonan cu a crea nos nacion. Ke gradici e publico, esey ta prome cu boso a bin, a lanta fe cama, ta diadomingo, mi ta comprende, pero nos ta echt gradici cu boso ta curioso y kier do mee pa algo asina bunita y cultural pa Aruba. Sigur cu nos ke gradici e museum, nos ke gradici UNESCO, nos ke gradici tur hende cu ta parti di esaki. Y tambe gradici Rosemary Provence di Muchila Creativo cu tambe ta duna ami e oportunidad pa ta parti di awe.